Reception a tou nu, phal lheh jengin. Kua kana hi nungah nang bou nom ta. Oi lang nungah. Cha thum kanei. Ti ama ho kati hi. Ti ho. Nungah khat, kua kana. Nungah ni bou na. Ni bou. Set khat le ga kikoi kit dan chu na kilom sel. Choi dalha ro ta. Post a pat na hung leng lha, volunteer ho jong. Highlight ngailutna jal in mo hung leng suh uvin, kipapi um uvin. Taksa pa ho hi mo hi. Mo hi, kolai a pang uva tua hi hung soh ahin. Lampi hahsat dan ho jouse chu in hesoh kei tauve. Tuni kho hin, Pu, hilang Wakan area dinga lamkai pu ten chomcha kihoulimna nanei u tin. Hepa ipi dinga, Wakan lang lampi hi kisem sem jingin na. Ipi atile tuni kho chana hi thilong hi gari a kipu louva, mihem in apoh tho nalai ham ti pa hi na. Nan sei thei diam. Hiche chungchang a hi lampi hi asao tan na. Among a chu Gangpi anga pat na chu lampi kisem a lam na, nai jap ding hin. Meitei gamal khat atoh kha ding hia chu Meitei hon complain na bol u hin. Hia chu kei chan gei jong chu sepai hon ina mat kha u ahi tan. Ahile lampi hi tua kisupa khu, athum vei chan nai tan na. Lam hung gamla thim ahi tan. Kilometer 6, 7 bep ding chu tua khu 10 hung val ahi phat na hi, sum le pai hahsat tua ahile. Go hung juh kit phat na tua kinga ahi tan. Pathen in pha ansa a, nam mipite hung hapan val ahin. Tu December lang le khun tua go hung juh lou. Va go juh hung phat phat hi, vang kitha pat dinga chu lung kigel ahi tan e. Ahile, mipi a kona nang a ichat pen u hi Wakan area na. Mipi a, mipin, hiche lampang a hin pan hin la le tia hi, ipi pen hi Wakan area ho hi nang a ichat pen u va. Wakan area hi tukum tiri a hi kihahsa momo hon Pathen in pha sa le tukum hi lou jong kilhou ahi tan na. Lou jong kilhou a, chukit le. Neh le chah jong Covid teng le hung kining tan tin. Tu dinmun a vang hi neh le chah jong kahahsat tho u hi. Pathen lungsetna jal chun, Kuki Inpi Saikul lai pat na hi nang koi koi jong le chun kithopina chu en chang ho sin pi nauvin. A main problem chu hile, frontline a kium phat na hi, tilai a chu phai lang a kilam ahin. Thil kijoh a. Sum hol na jong um thei talou, ima um thei talou. Ahile, hiche phat na hi, tua i van seu lampi jong chu. Sum le pai kalhahsam ji uva jong kisem jou lou hin. Pathen lungsetna jal in nam mipi a kon in vang chun, akham kham jeh in kithopi nauvin. Donation hi tuni chan gei in, kei jong lampi mopo khat kahi jeh chun. Tuni chan gei lakh 5 le keh lang val hi ahung kimu tan. Chukit le finance committee toh hung kitho kit ahin. Ahivang chu lampi chu hung sao val phat na chu PMGSY toh ding khat chu. Nam mipin itoh ji uva chu ilal kha uva hitia hi kiboi lou ahi ti chu kan sei doh nom ahi. Lampi hi amasa hung chun na kisun na. Tua hi asao lang pa hung kisuh kit na hi na. Ipi jeh pen ham. Masa a kisem pa chu kisem hoi hen nang ga themkhat ga kiche pai hen nang le chun sot a kilhung ding hitam. Agamla tah langa pat na in thah sem kit u le na. Sum jong lut nin thao jong JCB ni khuta ja ham lut hitan na. Hiche chungchang pa hi hilchetna khat nanei thei dem. Ijeh vang kan sei tan, lampi chungchang a hi. Ana kisu hin, Gangpi ang khuna hung kigei le. Purum gam hung kiche hin, Purum a pat a khu, hung kipang le ma le, Meitei ho gam khat atoh kha hin na. Hiche Meitei hon, adi dia corner a kasu tu lai a chu Meitei hon complain ana bol u le. Ijeh vang ka sei tan. Kei chan gei jong chu arrest ni kibol hin na, lampi chungchang a hi. Hia hi, amaho gam chu kitoh kha thei lou phat na chu. Achom beh a khu. Even JCB jong ana mat nu hi chabi. Keima tan corner a kasu ka kihou a, JCB chabi chu kinung lah doh a. Lam chom a sem tau vinge tia chu. Lam chom a, i kou gi kha lang a hung kisem a la khun. Lampi hung sao phat na chu. Tuchan gei a hi kiti e ti chu kan sei doh nom e. Oh, lampi hahsat dan pa chu video jong chu imu tauvin, hung kikap phei pen, thilong hung kipuh dan pa jong chu imu soh kei tauvin. Hahsat dan lampi kisuh a, Tuchan geiya kilhun thei lou, mi jousen ihet soh kei u hitan. Tuin point chom a hung lut le hen, tuni kho a isopi u athipa hi ana viral in na, mi jousen ihet soh kei diu hin, Khailet hi. Khailet hi, ucha ijat hi uva na. Chule, aman ahin laiya, adam laiya hi ichan a pan nalah ji ham ti nan sei thei dem? Ama hi vannoi hin Khailet, Khailet tan het nu hin. YouTube henlang, Facebook henlang mun tina viral lai tan. Ahile ama hi amin tah hi Thanggoulen ahi. Hiche kei a dinga ka upa, kei chunga pa chunga cha ahi. Ama hi pasal ni ahiuvin. Anaopa hi gamdang a tun natong in. Chukit le numei ni toh ahiuve. Chukit le ama hi mi veise khat jong ahin. Heart problem nei ahin. Delhi a hi apan lakh ijat bang khat lutna hi operation na bol u, heart operation na bol u hin. Ahile, ama hi le langkhat na chu, tuta chu, mi phamo behseh kahi behseh lou. Neh ding chu koi phat na le chu, isol thona chu jing tho. Chukit le ama hi, tuta chapang behseh ahi tapon. Gasei dinga, tulai a dinga. Akum jong hoi na le kum 31 lang hung ahi ti ama hi. Hia hi het pha lou va tuni a hi. Ei dinga chu icha mama hin, ahung, a hinkho hung bei le. Hia dinga vang chu anom mo tho vin hijongle. Adam lai sunga chu, ihet nu chu hin, mi jousen, Khailet, Khailet ta kou le. Ama chu, mun khat a isol jong le chun, tuta behseh lou mi hi mi, tuta chu mi phamo behseh lou hi. Chu kan seidoh nom e. Ok. Lunghem um lheh jingin, tuni kho hin Wakat langa hin aga kiche in. Thilong aga kipu in, ahahsat dan ti ho jong in hesoh kei tauvin. Insunga itobanga panla ham ti ho jong in hesoh kei tauvin. Ama jong noma choldoh ding kinep umin, tuna ban hung chal le hin hepa. Gal hung kipat na pat na hi lang area hi na. Mi ijat tabang hi idalhah kha tauvam? Mi hi apachom thim tan. Wakan jinga jong hi mi thum kathidoh tauvin. Mi ni vang hi langa long kilhun in. Mi khat hi Sapormeina langa hung kivui tan tan. Mi li lang joh kahiuve Wakan hi. Khat Thangkana hung kivui tan tan. Khat Sapormeina langa hin mi kilhun in. Chukit le, Wakan phai a jong mi khat eilimu lemsam uvin. Chukit le, Maibung a jong mi ni lang a hinkho na bei in. Khat vang chule langa thi dan ahin na. Khat chu Saikul a hung thi a long kipu kit ahin. Songphal a jong khat hung thi in. Abon, hilanga lhut thei le kilhut in. Kholanga vui thei akivui in ahi. Kipa me hepa toh, chomcha kahung kihoulim hon a, lampi hahsat dan chungchang hen lang, tuni kho a imu lemsan pau, Thanggoulen chungchang thu jongle chomcha kihoulimna kanei hon chan chu hitan tin, aban ana kimuto kit tau hite, kipa me hepa. Kipa me. Kiphat lam um lheh jengin, kei jong chu Saikul langa pat na chu hung kilhon dinga ka um ahin. Hiche le leng ka hung nukhah kit in, hilanga ni na ngah lal kit kit in. In jong lut pha lou a, hilanga hin program akino behseh tai ti phat a chu ka hung lhun tai hin tin. Tunin adang dang isei masang neocha khat hin sei leng. Eiho insung thu tete tan tin. Neo khat hin sei leng. Eiho hilai insunga hi, eiho hi Ngulnoh inkonte hiuvin. Ngulnoh inkonte lah a hi, tunia aumlou pa, itupau, ichapau, ama pute mong mong hi, tua Pu Bongpi pa hung hi ding ahi. Hiche chu kei a kona in sim ahile chun, Kei ban tah a hi tua hi sating kilah doh anukhah pen hi Pune a loi pa hung hin tin. Chua hi Saimang pa hin tin. Lun nang hin tin. Chungdo hin tin. Tua angana pa hi Pu Bungpi pa hi. Amau hi ahi in sakeng khai ding chu. Ahoi chu hile. Amaho, khula pat na sopite ho chun Churachandpur a pat na hilai a an del leu chu ha ahi in. Hiche a ha jeh a chu amahon jong khula pat na an seu chu tham hilanga i upa i bulpi pa um hin ama chun abol ahi jenge tiu le. Ahile chu chu aphatai. Ahung jou louna uva chu insunga chu kithoto lele na chu hung kipang kha hi in tin. Ahoi vang chu. Ahi deh a chu ahoi vang chu. Ahile amaho chun hung mu hen lang. Hung bol mama u le chun hoi deh ahi in. Hiti sei dinga chu, ipu ipa na sei, donthi ati ho chu hung hi deh ahi tan. Donthi hen lang khanthi jong le, eiho chu custom neite hi jeh u chun, custom a chu i pute hon, thahdohna kin anei tokah a ti kha inei jeh uva chu, hichu ina chepi u hin tin kipa amin. Aum ding dol, ahi ding dol chu neokhat kahin sei in tin insung thu a. Hiche pa chu ihet them diuva kahin sei in tin chule. Tuni hin phamo kasah tah khat chu. Kei jong hi, in a khu a nou khat beh hin kimet pa ding kati le hilanga vai gei jeh chun. Khat chang kahin kichoi tapon ti chu. Nom hoi sah lou diu hin tin insung mite hon. Chule tunia umlou pa katupa hin. Alha jong nom hoi nasah hi beh in tin. Achena jangjal in kichen tin, aum ho hi, adalhah ho hin nungai talou in. Tua kasei pen, sakeng chu ahile, yu nilhah le ola, hin ngaito ding le hin ngaito ding hitan tin. Hilanga i program ho chu, koiju meikai lai ahi jeh in chu hon isuhboina lou diuva chu. Amin mina chu kahung dingdoh kahi in, hiche kahung dingdoh chunga pute ahung hi jong le, apupa hina a chu. Bostil ijat um hen lang ahilou le, ipi hijong le. Tunia chu, apupa hina a houlim masat lou le, adang ahi thei poi ti le. Tua chu, alhahdohna thei diuva chu, keima chu. Seimo tah jong leng kahung dingdoh a kasei in tin. Seikhel, isei, ihoulim nauva. Mihem hina a iseikhel u aum a, ngaimo behseh um a jong le. Pathen mina ikingaidam diu tante, kasei nom tante. Kipa umin pute a konin houlimna phat chu nangailha tauvin. Abana hi insung mite ho a kona houlimna phat hung hi ding ahitan. Insung mite ho a konin tun phat ana peu hin tin. Insung mite phat ahung kichai chai le hin haosa ana hi ding ahin. Tun insung mite ho phat chu ana pe tau hite. Hen men louvin, tabang tin su hem ma, ya la hen le. Ginchat lou, ti ding ahi. Tabang a tin su hem, ya tahsa lou, tin su um ta na hen. Ka gel le, chapang kiti hi, aneo a pat na hi, lungset beisei a pha poi ti ka sei nom e. Ka chapa Thanggol le aneo a pat na ama hi, kei insung kihoi pasal gup kahi. Thangchonpiang a, abana Thanggol le ahin. Ama hi, apa te hon alungset kei. Apa Janglun, apa Manglal, apa Len, apa Neo hon kei alungset angailu nai le. Ama hi neo a pat na mi beisei ahin. Sei ngai tah chapang ani hi aneo lai a. Ahinla. Ka gel lai le ka chapa hi. Kin, keiho hi chaga te kan hi ve. Kei vang chu kahung len a pat na chu min inu siri ang ka nop lou. Sum le pai neilou a mi la lhat jong hi ka nom pon ahi. Ka chapa hi ka sei hi. Lekha phatah a sim ding, chalei ding ka chopi ding. Nang le pa le man thei khat nang sung ding ta ama hi. Aneo a pat na hi. Ka lungset behseh a tuna hi. Oi, pu ho se, lu kam pa thong ya, nopsah behseh thi ro hi, ati tabang dan in, um lou dan in, ka chapa hi. Ka lungset behseh uva le, hiti ro hi, ti ka la ni. Ama hi, aneo a pat na, ahung ve se na le. Icha khat cha ni se se ka nei hi chun, adam mo ri yang ka nom pon. Themcha khat ahung dammo le doctor le kihe. Ahung go lhen jouvin jong thi ding dinmun a hung um tan. Hospital a jan ta kijan le hospital a doctor hon, nachapa hi Manipur a dam jou lou ding ahitai, adam ding ding le mi gam a kipui tan ati ta le. Kalung hang ta le. Ahile kalung han vang a chu ima kisei thei lou e. Hichu ni kibol le, kibol le, kibol le le. Adam ding ding na hi. Sum le pai ho tamtah kiseng a, mi jeng kithopi a. Delhi a hi, ka jan ni. Adamna teitei ding tia, sum le pai ka naote, ka u te ni kithopi a. Kin jong ka kipoh lou. Mi jong kithopi a. Delhi kithopi a, lakh 10. Di sana ka jan, ka ni jan. Athisan hung ba, athisan hung ba lo pan, athisan ti ai ka tua ka chapa hi ti ha. Chapa di si ka ni di si. Ai le, o le, boi khan te ta hi. Ka thisan jeng ka tu lo, ka nei tu tamtah ka po lo a. Ka jan a, tua man. Ka sei ngai lou ja ti hi le nga la hi. Tua hi ama hi, a leiset khu kisai ta. No, no, pa ding ka gel lai. Ka chapa khat pa le ka gel. A ding na. An ding na wa i sia ki mo lo. Thunop dai tu bang na hile ama ya. Chet an chu a hung jang lut thei la. Thu le la bo i sama ya. Hung nom thei ya. Hung jing hung ta tan ka thi. Na kidam a le, khovei lang le, hung tan nate kati e ta. Chapa ni si e kinei hi jing, ka chapa ai am tu. Mai, ane, wa pan na ka lungset behseh le, a, siro e ta behseh. Sum le pai jong ka nei ho jong ala ro jong le, vo jong ka vo lou, po jong ka po lou. Na pa sum chu no an ne man le, ne ko ne man dam tai, kan ni gel a ka hi, la ma hi. Lungsetna changa nei a, tua hi. Mi, chapa ta pen in anu apa, asopi sang, u api apu avui hin tai, kiho jo, ama hi ka vui. Ka gel lai. Sisa hi ma, ka ni lungset behseh a, sum a ka ni kichepsah behseh ti. La. Ama hi ti jong le, tunia, u le nao, sopi sang ka mo no. Hin da lu ba. Pulanga kona jong, alung pulo, alung hin ju lo, ta ju nong le. Ake pa in. Sei sei jong le, phat so sa ai di, ka sei tamtah mi la, sei ra tang ka. Ama chu i sei ra tam. Hin jong le, tua ai ba kilo tham, mi a, a chi choi che ta, hung ka thou kin na hin. Ti thei na, hung chu ai ta po. Chin phat chu chan chin nga jing ka tiang. lhagao nei ta. Tunia kal, hung ngailu vang kalson jouse nabonchauvin. Pathen naboh hon, Pathen damna peh hen. Ngailu jouse tunia. Tuna kasei nom pen chu Thanggou hi, kachate ho lah a, apate ho kacha ka behseh ve, kagenthei behseh ve. Mi koma ni kakihol phu uva, hung kihou kha te kahi. Asei kasei nom bou ve. Ajeh chu chate ho hi keiho stage a hung ding ding kagel ha kasai. Hijeh chun eiho kiti jong kachate khang beh a tia kigel hi. Hung pi masapen hi kachate lah Thangsom masapen a ba Thanggou hin. Kei chapa Thangneijoy hin. Tuna hi anaopa Thangneijoy jong thu ja te ke. Hung thei nang le ama jong Delhi a pat hung ding. Ama seh seh. Ama jong ahet ding, ahivang nopsa. Umna. Kasei kati. Kanu bin, kana mu chim le ka hung thei. Ajeh chu anaopa Thangneijoy hin, upa hi ju kham a hi jong, aboh dam, aboh dam. Jing, ani khat ju kham. Iti la, vei ta kivei di cha. Ahivanga, atoh a sangkhol sula, asila. Aban jouse, ama ban jouse, aban a. Hichan geiya chu angailu. Upa hita, jat a bol. Hijeh chu kasei nom pa chu. Hichu, akisei ding jongle, hoiya ti kisei jong kalung. Thanggou len kalungset dan chu. Aneo laiya hi, insunga, amasapen tabang ahi chu. Thanggou, Thangsun le, Thanggou hi amasapen. Thangsun hi aneo lai ti kitam ta le. Chate umchan tham hoi sei ta ding. Apa hospital a um in. Anu le kei hi, Thangneijoy hi, kinu lai hi chu. Keini kajan ji hon. Thanggou, Thangsun di di chu, alo geng che chu, atop he ti khat. Anu len an jan. Ale, Thanggou, anu ping ke, Thanggou, ti kitam, ti kam ta le. Aneo lai cha kihom tho behseh in, tin sunga dinga chapang akinei talou, cha kahom tho behseh in. Kalungset in khosunga hi plastic sakhao hi ta kikhai ho khun na. Asunga kahet jia, kholai a ta kachoi lele si ta. Kava lele si. Kotala pana ta ho, ka chunglang kapa kan le ku ya ta hi sakhao va koiman Thanggou chapang achoi hi ti het. Thil kichoi a, an chang ho mamo, emi ho kichoi banga ho, ta kachoi ya ta hi kachoi le ji. An kihom tho behseh a chate ho hi kisusit lam. Kasei nom khat chu. Ka insung uva hi, Delhi phat masapen hi, Thanggou te pa jai. Kipana jong, chi jong hai pa, damo ji hon a Delhi phat masapen. Ale, Thangneijoy khu ahung pen hin, ipi ti sei dam. Thangneijoy jong, ani koma kakoi lou a, mi soh. Kei koma le mi soh lou tu. Ji chate ilungset va jong le, alu. Ahi, aneo lai, adang ho vang chu kivu ngam lou. Thangneijoy vang chu kavei ti. Non nachate ho hi. Ding jong nanop lou. Kei vang chu, chate thu ngai lou. Thi to la kavei chu. Hijeh chun Pathen lungset in, mi hi hijeh kisei vang, nupa thu ngai ho, thu jong chang le mi ta kasei. Hijeh chun Thangneijoy kathu aneo a pat na, kathu ngai jeh a, nursery a pat, MA kei jong kikap lou jeh a. Ka Delhi a um. Kei, Delhi a um kei hilou, kei so lang ka kapang kei. Hijeh chun mi koi koi hijongle, anupa thu ngai lou vang hi, phatthei chang poi ti vang hi. Keima tahsan a, kasei nom hi. Hijeh chun, ipi jeh chun, tuna jong hi, thil na sa. Thanggou, sin hah dan chu leiset chunga, Thanggou toh sin. Kichate hi lungnat lheh vang, kithi doh ta. Nang tabang kiti vang chu. Tatai phat le vang, akithu lou, nak. Na, nop kasa lou ve. Masa dam lai a chu, nak pa. Kitia, ina hung jongle. Kathu na ngai lou, ina hung hita. Kati. Ahivang ajom cheh kit dan chu. Neh ding phat he palen tin tin na. Aneh phat chi mung jal. Ahivang kima thei lou, kithat thei lou. Chate ho lungset va le pha poi ti chu tuna. Wakan village. Wakan area kiti a news ho mu jing kei jiu Wakan khu chu chi ahin. Tun gel sangin khuneite ana tam lheh jeng uvin. Tuni kho i sopi pa ho thina hi. Volunteer ho jong hi, hung leng lhau hi. Chom hat tou tang vo. Chom hat tou vo. An ni ve lang chi vo. Vo sai ni diu he. Ni lo ri, ni lo ri. Kei nom lo. Sopi pa kha le thi ngailut la jal a post hin dalha hung ho hi kipapi um in. Fans. Indian Viral Party Chairman. Dala dinga hi koro ngan ba ta ma hi ta hal. Alak te. Tunia i sopipa Longdamsa vui limna ni na di la hin samsa. Yo te hin ten town ni ni. Aban ban na sa na ni di he. Tunia i simdoh ding u hi, Corinth bung 15, chang 50 patna 57 chan chu. Thi thei lou chu akibon. Tengtah chule, jona in, thina chu aval lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina najona hoi ham, vo vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin um hen. Athutheng i simdoh nau, athuneipan, athah in iboncha diuvin phatthei eiboh kit tauhen. Thina kiti hi, mipi ho jousen, agamla a um ho vang chu tin bol da tauvin lang, anai ve lam jousen, hi lang ti vin tha ni. Pakai, pakai, pakai. Tua hi, taona khat kahin. Taona khat kahin nei ding. Taona nei jou teng ule, hiti hin. Achat le ho, tunia, kon ho in, ahin sasa ding u ahin, hiche sunga chu mipi in asa diuva, houbung na number 238. Van Jerusalem in nu. Jerusalem keima in nu ti chu, na sa diu ahi. Hiche masang chun keima in, damsel a ikin ho ichai theina diuvin, Pathen henga taona nei in, na tao. Hian tao, hian tao. Hoisen hati, hati, hoisen hati. Thusei to, thusei to ha kop tong ho. Pakai, pakai. Sel to, sel to. Choi, choi. Nomin che to khai.